Poema fraterno. Comenzaré a leer yo este poema, que es conocido como poema fraterno, porque es un poema largo que vamos a compartir 3 poetas granadinos, Carmelo Sánchez Muro, Francisco Acuyo y yo. Yo comienzo la primera parte. Es un poema escrito cuando Abu Ishaq estaba, parece que en Sudán, y se lo dedicó a su amigo, también poeta granadino, Abul Qasim, que también era cadí y que ejerció la judicatura por diversas ciudades del reino nazarí. Poema fraterno. ¿A quién pertenecían las cabalgaduras que se internaron por el arenal del Sarud, que marchaban de noche entre vaguadas y colinas, surcaban como naves por un mar de espejismos, vistiendo la pez de las noches negras, y faltas de ambición contemplaban la tierra llana mientras iban caminando sobre pedregales y barraqueras? Eran las monturas de los enfermos de amor, cuya ta se trocó en nun el día de la separación, las que batían alas con el ábrego, mientras que al caer la oscuridad sus jinetes se daban a los vinos de la fatiga y del desvelo. Ellos, con su marcha, te han condenado a ir de albergue en albergue, pues habían partido de noche con los despojos de tu abatido corazón. En cada valle buscabas aposento, bellas en cada reunión. Vagar sin tus deseos era como atravesar desiertos, pues la inmensidad que hay en ellos ciega las aortas de los percherones. Mi embeleso, cuando a lomos de un caballo viejo desplegábanse las tinieblas, no lo causaba el son del laúd, sino sus quejas. Cuántas monturas reventadas sobre las que iban viajeros igualmente fatigados. Sus párpados no se alcoholaban con el sueño, eran como lanzas enarboladas en manos de jinetes o como espadas que se sacan del fondo de las vainas. La duración de la marcha nocturna los ha extenuado hasta el punto de que los tomarías por espejismos de la mente sobre las dunas del desierto. Bajo la oscuridad he rivalizado con ellos a lomos de una camella ágil que poseía la cualidad innata de marchar de día, descansar de noche y ocasionar desvelo. Ella llevó el saludo de un albergue de peregrinos e impulsó hacia el naíz el polvo del Sarud. Sus trazas sobre la tierra húmeda semejaban las huellas de un proscrito de sangrantes heridas. Cuán distante la alberca de arruinado zafareche. Allí no pueden las gangas aproximarse al agua. Si quien allá se dirige yerra el camino, no debe extrañar. Hay carroña de leones y de fieras que el acercamiento estorba. Es como si los cañones de los polluelos volantones de alrededor formasen un campo yermo de ralos pero afilados rastrojos. Lleguéme yo allí, mas el lobo, ante el que todos sienten pavor, se estremeció, medroso. Bebí y apenas lo hube hecho. Mi marcha nocturna se zambulló en mi carrera y en la carrera de mi camello. Qué ancha era la pechera de mi montura, con su recortada grupa, su aire severo y su altivo cuello. Siempre que sentía el más débil ladrido, le prestaba los oídos de la escucha y la atención del espía. Sus patas eran como redes de cazador en día de caza, sus brazos cual atadura para la presa. Ningún león pasaba la noche por ellos sino sobre desechos de carne y cuajarones de sangre. Rendido me refugiaba en mis cubiles, pues temía el asilo de un envidioso malvado. Recelaba de los esteaderos
con su acogedor cobijo y permanecía entre grandes serpientes y felinos. Viajero, cuando te eches a dormir la siesta a la sombra de la espesura de azufaifos silvestres de la Quic y te regales los vergeles de la gloria con una alta palmera de tiernos racimos y dorado fruto, di a quien yo sequié con una yegua pura sangre, que era una de mis dos pertenencias más queridas, el premio por el que hice correr a mi montura, no es el mismo que el destino me tenía prometido. Yo más bien volé con todas mis fuerzas hacia lo alto, como la ganga que teme marrar el abrevadero. Pero avanzando a través de los recodos de la angostura, no pude culminar la ascensión a mi previsto horizonte. Con todo, ¿qué perdí habría eludido los azufaifos y las alabeadas acacias de la Quic? Una madre afligida por la ausencia del hijo reniega voluntariamente de la juventud, con lo que va arrastrando negras túnicas y listados sayos. Si una pizca de la hora del calor la agobia, evoca ella el agua y la espesa sombra del hijab. O bien, imitando mi afán y mi llanto, pregunta por su lluvia y su relámpago. Con mayor vehemencia que mi ansia por el agua de un pozo, exalta ella a los nobles hijos de mi padre y de mi abuelo, un clan familiar sobre cuya cohesión cayeron sucesivamente las calamidades, desatando el anudado hilo de su armonía. Los avatares en su ausencia quebraron el frasco de mi bebida. Las noches me rompieron el laúd cuando ellos ya no estaban. Mi resignación perdió el norte y la tristeza guió mis mejillas por el trazado surco de las mejillas. Yo me saciaba de su sabiduría en un jardín vedado y en piletas de agua fresca bebía. Cuando me acercaba a la aguada, iba sin competencia y venía despreocupado cuando tornaba. Cuán raramente se quita el ver una dama que, al sonreír, dejaría ver las hileras de perlas de su boca, engarzando con lícito embrujo una diadema orlada de gemas que ganaría en claridad a los collares en las gargantas de las bellas, descubriendo en la sonrisa una rauda que tiene listos para recogerse blancos deseos entre sus líneas negras, mostrándote a través de sus tintas y de sus letras estrellas que lucen en las mansiones de las felicidades. Porque sus bellezas literarias atesoran tan ingente maravilla que serían como un soberbio collar para su cuello. Y Van Guir nunca llegaría a alcanzarlas, y al tejer su túnica al pulso de labia temblaría. Oh hija de aquel cuyo mérito posee claros antecedentes, habiéndolos adelantado las miras de su grandeza y generosidad. Tu relato, perlas que coronan la cabeza y penden de las orejas como aderezo de gemas y de sartas. Es más fresco para las entrañas que la caída del rocío, más agradable que la melodiosa voz del laúd. Tú me hiciste recordar por tu noble progenitor la edad de una juventud cuyo agradable vivir se llevó el tiempo.
y narraste brevemente sus noticias. Vuelve de nuevo al comienzo del relato y repítelo. La juventud había sido gratas oscuridades y sus noches han sido destruidas por una luz que no es ni loable ni bella. Pero cuando la noche y el día estrenan camaradería, dan al traste con los tiros largos de la elocuencia. Tu estro poético, que se debe a tu esmerada educación y a tu dominio de la recitación alcoránica, es excelente. Y ha arrojado tu pleito con la ignorancia al más alejado extremo. Mas cuando yo lo invoqué, cual macho de avestruz, espantáronse las rimas, dañando el oído de este vagabundo. Y con un pequeño acicate la conturbada alargó el paso, y de su corto largo andar quedé admirado. Mas, con todo, ella ascendió y brilló, desdeñando el plagio, elevándose en los aires para la ciencia. Y el día de su arribada hice yo una fiesta junto a los que para dicha ocasión revistiéronse de boato.